A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc yietc yiemc Ging-Sou yiem Da'nyeic Bide 1 zaang 3 mingh taux 15 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Ndaangc mbuo oix jiez gorn mangc Ging-Sou, muangx naaiv deix zunh doz nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yaac korv-lienh dorh mbuo haih mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz maiv goiv yienc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc oc, Ziouv aac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei waac haih porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz liuz, haih bieqc hnyouv yaac haih dorh daaih longc ceix ganh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv doqc naaiv douc Ging-Sou nyei waac oc. Naaiv douc Ging-Sou nyei waac se longx haic, gorngv taux Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. 1 Bide 1 zaang 3 mingh taux 15 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zuoqc mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh, qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc, caux ninh longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv, ninh laengz hlo haic jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Jaa hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic maaih lamh longc, yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov mangc maiv duqv go, yaac la'kuqv ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Zuangx gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Weic naaiv maiv gunv meih mbuo zungv hiuv liuz yaac kaux wuonv meih mbuo zipv daaih nyei zien leiz. Yie oix zanc-zanc tengx meih mbuo jangx jienv naaiv deix sic. Yie hnamv yie corc ziangh jienv nyei ziangh hoc yie horpc zuqc tengx meih mbuo jangx duqv naaiv deix sic. Yie hiuv duqv maiv lauh yie oix zuqc guangc yie naaiv norm haih daic nyei sin, hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mengh mengh nyei mbuox yie nor. Yie oix longc nzengc qaqv lorz jauv weic bun meih mbuo zuov yie guei seix ziouc zanc-zanc jangx jienv naaiv deix sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac bun mbuo buatc taux yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Bide jaa-ndaangc jiez gorn gorngv taux sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Meih caux yie duqv sienx Tin-Hungh se weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv daaih bun mbuo sienx ninh. Weic naaiv oix zuqc da'yietv gan longx Tin-Hungh. Yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, da'yietv oix zuqc gan longx Tin-Hungh yiem da'faam mingh taux da'feix. Da'nyeic, jaa hlo faaux yiem sienx fim yiem da'hmz mingh taux da'juov yiemc. Da'faam, jorm hnyouv zoux. Hnangv haaix nor haih yiem puix Tin-Hungh se jorm hnyouv zoux yiem da'10 mingh taux 11. Da'feix, jangx jienv naaiv deix sic, jangx jienv Tin-Hungh ginv daaih, jangx jienv Tin-Hungh nyei zien leiz, yiem 12 mingh taux 15 yiemc. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc nzuonx gorn yiem da'faam mingh taux da'feix. Hnangv haaix nor haih gan longx Tin-Hungh? Ging-Sou gorngv, weic Tin-Hungh zorqv qiemx longc nyei nyungc-nyungc bun mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Yiem da'faam mingh taux Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv zorqv mbuo yiem naaiv seix zaangc weic gan longx Tin-Hungh qiemx longc nyei nyungc-nyungc ceix bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv nor duqv weic mbuo hiuv duqv ninh, dongh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc caux ninh nyei longx nyei yietc zungv wuov dauh. Hnangv naaiv ninh laengz hlo haic jaaix haic nyei waac bun mbuo. Meih mbuo ziouc haih kaux naaiv deix laengz nyei waac duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, yaac haih biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic, dongh baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv gan longx Tin-Hungh, weic Tin-Hungh heuc mbuo daaih juangc ninh nyei njang-laangc. Mbuo cingx daaih oix zuqc gan longx ninh, weic Tin-Hungh laengz hlo haic, jaaix haic nyei waac bun mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gan longx Tin-Hungh, duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie sienx Ziouv nyei mienh duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh haih biaux duqv ndutv baamh gen nyei waaic sic. Tin-Hungh ginv mbuo weic bun mbuo biaux baamh gen nyei waaic sic, dongh haaix nor baamh mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei waaic sic. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh za'gengh maiv kaux Tin-Hungh nor, kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv, zeiz nyei fai? Maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei hnyouv zoux liuz haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Meih hnamv daaih se gorngv meih ei meih nyei hnyouv zoux, meih haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen maiv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo lorz ninh mbuo nyei za'eix zoux longx, zoux wuov zoux naaiv weic bun Tin-Hungh a'hneiv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, mbuo baamh mienh nyei kuv sic se hnangv haaix nor? Ba'nyaih huv. Se hnangv ba'nyaih huv, fai hnangv sortv ga'naaiv nyei ndie, maiv lamh longc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei en hnangv, duqv juangc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic se bangc Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh heuc meih yiem baamh gen oix zuqc yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Meih haih yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, se oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mouz laanh mienh, bun mbuo lomh nzoih laanh orn laanh bun gan longx Tin-Hungh. Da'nyeic, jaa hlo faaux yiem sienx fim. Yiem 5 mingh taux 9 yiemc, jaa hlo faaux yiem sienx fim. Ging-Sou gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa sienx, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo caeqv daaih yietc mbaih jienv yietc kang jeic kang nor, mbuo buatc hnangv jangx, sienx fim se hnangv zoux gorn-ndoqv yiem ga'ndiev longc jienv haic nyei gorn-ndoqv. Liuz bun mbuo aengx camv da'nyeic, ndau wuov aengx jaa da'nyeic kang, se gorngv taux haaix nor, zoux kuv sic, zeiz nyei fai? Liuz zoux kuv sic liuz aengx jaa da'nyeic da'faam kang, se hnangv jangx hiuv duqv Tin-Hungh. Aengx jaa da'feix kang se haaix nor? Aengx jaa jienv faaux, hiuv duqv Tin-Hungh benx da'feix kang. Se gorngv sienx fim benx da'yietv, jaa zoux kuv sic benx da'nyeic, aengx jaa zoux hiuv duqv Tin-Hungh zoux da'faam, aengx jaa haih gunv duqv ganh benx da'feix, aengx jaa maaih noic diev da'hmz, aengx jaa gan longx Tin-Hungh da'luoqc, aengx jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz da'cietv, aengx jaa hnamv zuangx mienh da'betv. Zeiz nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo jaa jienv faaux hnangv naaic bun cing taux hnangv jangx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh njaaux bun mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih hlo faaux yiem sienx fim. Eix leiz yietc kang jiex yietc kang, yietc kang hlo faaux yietc kang. Se gorngv hnangv jangx mbuo beiv ndiangx, yietc hnyangx hlo deix cuotv yietc diuh nquaah, i diuh nquaah. Da'nyeic hnyangx cuotv buo biei diuh nquaah, da'faam yietc kang yietc kang nyei ndiangx hlang jienv faaux. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, fai hnamv taux sienx Yesu nyei mienh nyei sienx fim maaih ziangh maengc, se hnangv mbuo oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim. Sienx fim se benx hnangv jangx nyim, benx gorn-ndoqv dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, yiem naaic jaa zoux kuv sic, hiuv duqv Tin-Hungh aengx jaa bieqc daaih, aengx haih gunv duqv ganh jaa bieqc daaih, aengx maaih noic diev aengx jaa daaih, jaa longc, gan longx Tin-Hungh, aengx jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, aengx jaa hnamv zuangx mienh. Naaiv se hnangv jangx hlo faaux, hlo faaux, hlo faaux, jaa jienv mingh, jaa jienv mingh, hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc taux Tin-Hungh qiemx zuqc, Tin-Hungh oix mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Naaiv se mbuo buatc taux Yesu nyei fangx zeiv. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, oix zuqc hlo benx domh mienh hnangv zuangv fai zuangv Yesu fai hnangv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dunh yunh nzoih, bun mbuo lomh nzoih zuotc fai ganh fai ei. Mbuo buatc taux Yesu nyei fangx zeiv. Yesu se zoux dauh kuv mienh, dongh zoux kuv sic, maiv zoux jiex waaic nyei jauv. Yesu se zoux yietc dauh dongh benx Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh longx. Ziouv Yesu se benx yietc dauh haih gunv duqv ganh. Yesu maiv zoux zuiz, maiv qiex jiez siepv, maiv hemx mienh, maiv zoux dorngc zuiz weic zuqc gunv duqv ganh, maiv zoux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mv baac ninh gunv jienv zoux cing-nzengc nyei mienh, hnamv cing-nzengc nyei jauv. Yesu gunv jienv ninh nyei maengc. Yesu maaih noic diev, maiv gunv mienh oix mborqv ninh, hoic ninh, maiv gunv gong-zoh mbuo haaix nor ngongh-baeqc ninh fai maaic ninh, ninh maaih noic diev, ninh yaac biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv. Maaih noic diev jienv. Mienh muoz-doic aac, meih ni? Mbuo zuangv Yesu Giduc gunv duqv ganh nyei fai? Gunv jienv mbuo nyei eix, gunv jienv mbuo oix nyei jauv dongh haih zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, gunv mbuo nyei aapv eix dongh mv bun mbuo mingh zoux zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv Yesu nyei fangx zeiv. Gan longx Tin-Hungh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu hnamv Yesu nyei sai-gorx ndongc haaix, hnamv sienx Yesu nyei mienh, dongh gan Ziouv Yesu, Yesu hnamv zuangx mienh ndongc haaix, yaac hnamv zuangx mienh dongh daaih lorz muangx Yesu nyei waac, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se buatc benx Yesu nyei fangx zeiv, dongh yiem naaiv douc Ging-Sou, dongh bun mbuo hlo faaux yiem sienx fim zuangv Ziouv Yesu, zoux kuv sic, hiuv duqv Tin-Hungh, gunv duqv ganh, maaih noic diev, gan longx Tin-Hungh, hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, hnamv zuangx mienh. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz, se gorngv mbuo hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux nor, yiem jiu-baang gu'nyuoz maiv maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, maiv maaih maiv buangv hnyouv nyei jauv, weic zuqc mbuo hnamv Yesu nyei gorx-youz, hnamv sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix diuc mbuo maaih maiv buangv hnyouv fai maaih fiuv-nzaeng, maaih doix-dekc, maaih bun nqoi nyei jauv, weic zuqc mbuo ei ganh nyei aapv eix nzengc camv. Mbuo lungh ndiev mienh mbuo ei ganh nyei aapv eix nor, cingx daaih maiv haih maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, sienx Tin-Hungh haaix norm jiu-baang, bun mbuo haih zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, jaa hlo faaux yiem sienx fim. Naaiv se Bide fiev Tin-Hungh longc ninh fiev nyei waac yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Da'faam, oix zuqc jorm hnyouv zoux. Yiem 10 yiemc mingh taux 11 yiemc, zuangx gorx-youz, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv. Hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic bun cing Tin-Hungh heuc daaih, Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh heuc meih, ginv meih, weic bun meih jorm hnyouv zoux, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njoux en, weic bun meih caux yie sienx Ziouv nyei mienh maiv ndortv, maaih leiz bieqc Ziouv Yesu Giduc nyei guoqv, maaih leiz duqv bieqc tin-dorngh, weic zuqc mbuo jorm hnyouv goux longx mbuo nyei sienx fim, hlo faaux yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo jorm hnyouv nyei zoux, jorm hnyouv nyei sienx, naaiv se haih goux bun mbuo hnangv nor. Ging-Sou gorngv, weic bun mbuo yietc liuz yaac maiv ndortv, yietc liuz yaac maiv piatv Tin-Hungh nyei guoqv, maaih leiz duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Ziouv nyei mienh, haih yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, haih jaa hlo faaux yiem sienx fim, gan longx Tin-Hungh, yaac jorm hnyouv nyei zoux, weic bun mbuo maiv ndortv maiv piatv Ziouv Yesu Giduc nyei guoqv se tin-dorngh. Da'feix norm hoc dauh, yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh se jangx jienv naaiv deix sic, jangx jienv naaiv deix sic. Yiem 12 mingh taux 15, Ging-Sou gorngv, weic naaiv maiv gunv meih mbuo zungv hiuv liuz yaac kaux wuonv meih mbuo zipv daaih nyei zien leiz, yie yaac zanc-zanc tengx meih mbuo jangx jienv naaiv deix sic. Jangx jienv naaiv deix sic, Ziouv nyei zien leiz, dongh mbuo zipv daaih nyei zien leiz, mbuo oix zuqc jangx jienv. Hnangv nor puix yiem Tin-Hungh se jangx jienv naaiv deix zien leiz. Yie hnamv nyei, yie hnamv yie corc ziangh jienv yie nyei ziangh hoc yie horpc zuqc tengx meih mbuo jangx duqv naaiv deix sic ni. Bide gorngv, ninh corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh oix bun jiu-baang fai bun sienx nyei mienh jangx jienv, maiv la'kuqv, jangx taux naaiv deix sic fai zien leiz, dongh ninh mbuo zipv daaih nyei zien leiz yiem Ziouv Yesu Giduc wuov, maiv dungx la'kuqv, oix zuqc jangx jienv. Bide gorngv, yie yaac oix tengx ninh mbuo jangx jienv. Yie hiuv duqv maiv lauh yie oix zuqc guangc yie naaiv norm haih daic nyei sin. Mbuo mouz laanh mienh maaih hnoi haih guangc fai haih leih naaiv baamh gen. Hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc mengh mengh nyei mbuox yie nor, yie oix longc nzengc qaqv lorz jauv weic bun meih mbuo zuov yie guei seix ziouc zanc-zanc jangx jienv naaiv deix sic. Naaiv se Bide nyei hnyouv, Bide nyei mouz deix. Ninh mauv nyei se oix bun Giduc mienh, maiv gunv ninh corc ziangh jienv nyei ziangh hoc fai ninh oix jiex seix aqv nor, oix bun Giduc mienh jangx jienv Ziouv nyei zien leiz, jangx jienv naaiv deix sic, bun ninh mbuo kaux wuonv naaiv deix sic, dongh ninh mbuo zipv daaih nyei leiz, zien leiz, dongh yiem Ziouv Yesu Giduc wuov maiv dungx la'kuqv, dongh ninh zunh nyei kuv fienx, oix bun dauh dauh zanc-zanc jangx jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mouz deic fai Bide guaax hnyouv taux nyei jauv, oix bun Giduc mienh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei njoux en. Meih ni, Ih hnoi meih zipv Ziouv nyei njoux en, meih zipv Ziouv nyei kuv fienx fai zien leiz liuz, ih zanc meih la'kuqv mi'aqv fai? Meih guangc mi'aqv fai? Haiz korv-fiqv haic, dongh mbuo haiz fienx gorngv dauh baav sienx Ziouv nyei mienh, sienx nyei ziangh hoc longx nyei, sienx taux duqv zoux fin-saeng. Mv baac haiz nzauh haic, dongh haiz gorngv naaiv dauh gorx, naaiv dauh youz, naaiv dauh dorc, naaiv dauh muoc, naaiv dauh ong, naaiv dauh gux, naaiv dauh mienh lunx mienh, sienx gorx Tin-Hungh ih zanc maiv sienx mi'aqv. Ih zanc ninh mbuo maiv fu-sux Tin-Hungh aqv. Ih zanc ninh mbuo leih go Tin-Hungh, guangc jienv Tin-Hungh mingh, la'kuqv Tin-Hungh nyei zien leiz mi'aqv. Jangx maiv duqv Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh mbuo nyei maengc. Ih zanc daaux nzuonx zeux Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. O mienh muoz-doic aac, haiz liuz naaiv nyungc fienx za'gengh haiz nzauh haic. Tov Tin-Hungh tengx dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh mbuo corc sienx Tin-Hungh nyei mienh, souv wuonv, maiv dungx bun yietc dauh yiem naaiv mingh zuqc Saadaan nduov. Aengx haiz fienx gorngv maiv lauh, mbuo guangc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh, maiv longc Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh, maiv zoux leiz-baaix, guangc jienv jiu-baang, guangc jienv zien leiz, mingh sipv mienv mi'aqv, mingh sienx jauv-hlo siangx mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh benx nzauh haic nyei fienx zeiz nyei fai? Tov Tin-Hungh nqaeqv jienv tengx mbuo. Weic naaiv Bide cingx daaih oix bun sienx Yesu nyei mienh jangx jienv naaiv deix sic, jangx jienv naaiv deix zien leiz, maiv dungx la'kuqv. Bide gorngv ninh corc ziangh jienv nyei ziangh hoc oix kuinx, oix fiev fienx, oix orn hnyouv, maiv bun sienx Yesu nyei mienh la'kuqv Ziouv nyei zien leiz. Taux ninh jiex seix yaac oix hnangv nor longc nzengc qaqv weic bun sienx nyei mienh jangx jienv naaiv deix sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, mbuo laanh oix zuqc tengx laanh, laanh oix zuqc cui laanh, laanh oix zuqc ken laanh, laanh oix zuqc goux laanh, tengx laanh, bun hnangv haaix nor haih jangx jienv Ziouv nyei kuv fienx, haih jangx jienv Ziouv nyei zien leiz. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix norm dorngx, mingh taux haaix norm mungv, bieqc taux haaix norm laangz, mingh taux haaix norm deic-bung, bieqc taux haaix norm dorngx, bun mbuo maiv la'kuqv Ziouv nyei zien leiz. Laanh cui laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, weic bun mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Hnangv Ging-Sou gorngv cingx daaih haih duqv bieqc yietc liuz Yesu Giduc nyei guoqv. Taux leih naaiv baamh gen taux jiex seix haih duqv bieqc yietc liuz Tin-Hungh mbenc daaih nyei guoqv se tin-dorngh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv orn hnyouv mouz laanh mienh oc, bun mbuo yietc zungv dongh Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh haih yiem puix Tin-Hungh. Hnangv haaix nor haih yiem puix Tin-Hungh? Se oix zuqc da'yietv gan longx Tin-Hungh. Meih seix hnamv yaac zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo duqv gan longx Tin-Hungh nyei fai? Da'nyeic, oix zuqc jaa hlo faaux yiem sienx fim. Mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh ih hnoi, mbuo sienx Tin-Hungh daaih 5 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, mbuo nyei sienx fim hlo faaux fai? Mbuo duqv jaa hlo faaux yiem sienx fim fai? Jaa zoux kuv sic, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa haih gunv duqv ganh, jaa maaih noic diev, jaa gan longx Tin-Hungh, jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz, jaa hnamv zuangx mienh, camv jienv faaux nyei fai? Jaa camv jienv faaux nyei fai? Fai gunv zoux gunv zoqc jienv njiec, gunv zoux gunv zoqc jienv njiec, gunv zoux gunv guangc jienv mingh, leih jienv mingh, zuangx jienv mingh? Naaic se maiv zeiz yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oix zuqc jaa hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Zoux kuv sic nyei jauv oix zuqc zoux camv jienv faaux. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv oix zuqc hiuv camv jienv faaux. Gunv duqv ganh nyei jauv oix zuqc gunv duqv ganh camv jienv faaux. Maaih noic diev camv jienv faaux. Gan longx Tin-Hungh camv jienv faaux. Hnamv mienh muoz-doic gorx-youz camv faaux. Hnamv zuangx mienh camv faaux. Maaih hnyouv jangv hnamv taux zuangx mienh camv faaux. Tengx mienh zunh kuv fienx, oix korv-lienh tengx mienh, oix njoux mienh, oix dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh camv jienv faaux. Naaiv se jaa hlo faaux. Da'faam, jorm hnyouv zoux naaiv deix jauv liuz maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, jangx jienv naaiv deix sic, jangx jienv Ziouv nyei zien leiz. Mbuo seix zaah mangc gaax mbuo nyei maengc ih hnoi mbuo duqv yiem puix Tin-Hungh ginv daaih mi'aqv fai? Se gorngv yiem duqv puix liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo yiem maiv puix Tin-Hungh ginv daaih, ih hnoi oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, oix zuqc nyiemc zuiz, gueic njiec Ziouv nyei nza'hmien, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh korv-lienh yie, Ziouv aac, yie se zuiz-mienh. Yie hiuv Tin-Hungh oix yie yiem puix Tin-Hungh ginv daaih, mv baac ih zanc yie leih go Tin-Hungh. Bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic. Maaih haaix nyungc zuiz torngv jienv mbuo, bun mbuo maiv haih nitv fatv Tin-Hungh maaih nyei fai? Maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv bun mbuo maiv haih yiem puix Tin-Hungh maaih nyei fai? Maiv haih hlo faaux yiem sienx fim maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, ih hnoi oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv nyei en, Ziouv nyei zien leiz, taux setv mueiz nyei hnoi daaih taux yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Ndaangc mbuo jiez gorn setv mueiz dingh njiec, yie oix longc diqv dien ziangh hoc lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nor, yie mbuo za'gengh maiv maaih lamh hnamv. Yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyanc hopv, zoux gong, yungz maengc, hnoi jiex hnoi, yaac za'gengh maiv lamh hnamv. Setv mueiz oix zuqc daic yaac oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen yungz maengc, zoux gong, nyanc hopv, maaih lamh hnamv, yiem puix Tin-Hungh ginv daaih nyei nor, yie mbuo maaih lamh hnamv. Taux setv mueiz yie mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Hnangv Ging-Sou gorngv, duqv bieqc Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Maaih leiz duqv bieqc Ziouv Yesu Giduc nyei guoqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh ih hnoi ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Maiv gunv ih zanc muangx jienv nyei fai ih zanc jienv dangh haiz, maiv gunv yiem dienx taaih nyei mienh muoz, fai yiem YouTube, Facebook, yiem haaix norm dorngx duqv haiz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz yaac baac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih korv-lienh mienh muoz-doic. Se gorngv haaix dauh leih go Tin-Hungh ih hnoi kaux Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nzuonx daaih jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux, jorm hnyouv nyei gan longx Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh ceix fuqv Ging-Sou nyei waac bun taux dauh dauh mienh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Tin hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776。